Dari pagi udah siapin rumah, urus anak lanjut beberes. Kalau badan lagi gak enak semua jadi ke distract. Makanya aku selalu sedia madu Gurafit. Terbuat dari bahan herbal alami. Dengan kandungan utama madu hutan murni, daun saga, jahe, kayu manis, dan jeruk nipis. Rasanya enak, bisa meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Diminum 3 kali sehari 1 sendok makan. Badan lebih enak semua, bisa jalan lagi. Cobain madu Gurafit, bisa beli di apotek, atau klik link di bioku.